besar-besar habis ini tuh. Luas, bersih kan, enak nyarinya. Kalau supaya tidak nyebrang lewat mana? Kan ada jalannya ke situ. Jadi nyebrang aja, jadi langsung lagi. Motor bisa langsung. Iya baca. Kalau pakai yang nyebrang lagi. Ya, lagi nyebrang lagi. Nah, dingin. Di mana ada kawan pasti jalan dia ada ngobrol. Iya. Tapi dia nunggu jagung.